Khai leh tuni-in ah, tuzan a kisui Portuguese puaite pawl, England puaite pawl tawh man gen to ni-in ah, Group K ah pen Portuguese le DR Congo te kisui in ah, zong mu nuam mahmah ci ni. In ah hi hangin ah Portuguese pen upmawh zah bang pha lo, bawlung possession khawng bel ngah ngah pong ahi hang a, shoot on target la tam lo ci ni. In DR Congo pen tanpian taisit khawng hoih zaw. In ah Portuguese in ah goal khat khum masa, tua khit ciang a DR Congo ten goal khat khum kik. In tua tawh kisui toto in ah kidin suak ci ni. Hih mun ah Cristiano Ronaldo in zong bangmah sisuan pia zo lo, hoih zo lo. In ah tua lo a dangte zong amau pen ball possession khawng kipiapia, kipiapia pong. Ahi hang a chance created lam khawng nasia khol lo hoih ciang a. In ah puai man ciang kidin ci ni. In ah Portuguese pen Cunha le João Neves in goal khat khum. Tua ciang DR Congo pan pen Yoane Wissa in goal khat khum. Tua tawh kidin un ah, tua khit ciang amau Group B mah hi Colombia le Panama in ah, tua kisui ah pen Colombia in ah goal 3 a zo. In ah Colombia pen, Colombia pan a cisuan pia a pawm mahmah pen Luis Diaz te pawl mah. In ah tua ciang Crystal Palace a Daniel Munoz a cihte pawl. In tua ten a khum in ah goal 3 goal 1 a zo. Hi ciang amau Group K ah pen tu laitak Colombia khatna, tua khit ciang DR Congo le Portuguese te mat khat tuak. Tua ciang khat in bel goal mat ngah nai lo mah. In tua ciang Group L leuleu ah pen tuzan a kisui England le Croatia puai. Tua zong mu nuam mahmah. In ah England in pen goal 4 goal 1 a zo mah. In tua puai ah zong Harry Kane in goal 2 bang khum. Tua ciang Jude Bellingham te pawl tua pan goal khat a khum lai pen Marcus Rashford te pawl in zong goal khat khum. Ci dan in ah mu nop mahmah maw. In ah hih puai bang kei bang en ding ci, Portuguese puai et khit ciang a ngak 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 in tho zo nawn lo. In ah en lawmte gen mu nop mahmah ci in ah kong kilai ma pen goal 2 goal 2 kidin. In ah kong kilai khit ciang a England in ah goal 2 khum beh, tua tawh 4-2 tawh England in zo. Tua khit ciang amau group sunga a dang pen Ghana te pawl in, Ghana in zong goal 1 goal bem a zo kiau. In ah tua ciang amau group pen England pen khatna mat 3, tua ciang Ghana zong mat 3, tua lo a dangte gel in pen mat ngah nai lo. Amau pen Group L. Ci in ah tu na usu puai sin khempeuh pen group stage ah puai sin a khatna khempeuh man ta maw. In ah tu na puai sin nihna teng kisui toto ta ding in ah, tua ciangciang ah pen hih a gam minthang sung pan Argentina in cisuan pia amau pen champion cisuan ci mai ni, zong hoih mahmah, Messi in hat-trick zong khum. In ah tua Argentina ten champion cisuan pia in ah tua mat, Argentina in zo. Tua khit ciang tuzan a kisui England in zong Harry Kane in goal 2 bang khum in a zo ci dan. Tua ciang Pintit in zong goal 3 bang a zo in ah Kylian Mbappe in zong goal 2 khum ci dan. In tua lo a gam minthang veve ah Portuguese kidin, Spain kidin, Netherlands kidin ci dan. In ah a tenci pawlkhat zong a ci sawm maw. In ah mu nop to lai mahmah ding cih tua in ah puai sin nihnate en toto kawm lai ni in ah, hun zui in tua dan in ah FIFA World Cup 2026 tawh kisai gen toto lai ni cih tuate tuni tua zah ci ni le, lungdam ei.